Cu dolor di cabes na kico pa regala joya sigur ta un hit serca hende muher. Y ora ta trata joya, ta importante naturalmente pa tene cuenta pa locual ta un regalo cu bo por sigui elabora riba dje. Regala e muher special den bida un regalo cu no ta solamente e must have durante tur tempo, pero uno cu ta hopi significante, a la vez un obheto cu por recorda di tur momento special cu ta wordo comparti. Pandora ta introduci un coleccion mas nobo y a amplia nan pieza existente. Manera e Essence Collection. E coleccion aki ta un manera pa comparti bo emocion, inspirando bo pa destaca bo balor, speransa y deseo di bida atraves di un charm bunita y simbolico. E charm aki bo por bisti cu diferente tipo di armband manera e Slender Sterling Silver, loke ta match hopi cu esaki ta e surtido di Sterling Silver charms completamente traha na man. E set di regalo exclusivamente pa Pasco ta e 12 Days of Christmas. E ta contene di 12 charm nobo, specialmente di Winter Collection. E di 12 charm ta un promocion di edicion limita di 2013. Bo por cumpra e charm aki individual of full set di Designer Center Jewelry Box mas nobo, cu prijs super special. Pandora lo haci bo Pasco extra special cu un Pick a Pavé Gift Set. Esaki ta un promocion mas nobo pa aña 2013. E ta consisti di un Classic Sterling Silver Pandora Clasp, bracelet cu dos You Are a Star clips y cu un opcion di kies e pavé di bo gusto. Bo por kies den 14 diferente pavé. Tuma nota cu e promocion aki ta obtenibel riba un tempo limita y un prijs di locura. Pa caba di completa e hot list, Pandora a bin cu un ornamento. Cu cada compra di 125 dollar, lo bo ricibi un ornamento gratis di regalo. Pasa Pandora mañan y sorpresa e ser keri cu e promocion mas nobo cu Pandora so ta ofrece.